το λεπάλιο σκόρατε τουρέτε νό. Σάλβα, σκάλα, σκάλα. Ε, γιόλα. Κόκκι σφίλι, έγινε. Un pallo per ancora di un proctor. Mm, mollera. Ma se il zero mi sa stato ciò che mi nome se da mingi gore di vitere che per spilva mi stringhi. No, ma io la niente, sa la che se la che vello sait No, ma ve lo ma le salustasin ka. Tere, targematki teha, kui siin kuradi umbrohtu ajad oled taga. Ja sa teed nagu nii ilo on. Ah? Ja sa teed nagu nii silo on. Mis silo? Sa, teed. Ma räägin, mul viljapallud on täis seda. Munni maja raisk. Vastik vaadata, umbrohtu nii palju. Hirmus. Kuule kaera. Ma mäleta kunagi kuradi vedasime põllu pealt tuulekaera kotid kõik põllu äärde läksime kuradi masina järgi nüüd naglad kuradi olid tuulekaera kotid kuradi tühjaks valanud kord põllu ääres normaalne no, kaks nädalat hiljem alustad täpselt seda sama tegelikult uuesti või See raive, kui sa kõrdi tuulekes natukene puistata, kõrd, see kõrd vohab nii kui ma ei tea, mis asi. Ühe põllu peal mul nahainet on, teise peal ei ole. Teine oli valmis kohe. Teine oli valmis. Ei olnud. Täis nuss.
mis asi? Ta võtab vahepeal mingit teist vilja kuskilt kuradi põllu äärest kõrnab kuradi võtmale. Kellegi JCB vedele teere. Jah. Kellegi JCB vedele teere. Okei, mingi kordi New Hollandi kombain vedele ka teere. Tõve käib. Kordi risu mõttun. Mida viitu tõne? Tõne mingi põhu pakud ka kordi vedele teere. Ma olen päära pealt otsa sõitnud tõne. Miks sa mööda maa põldu sõidad siis? Segu masinast keerasin põllu peal. Teed sa jobu ikka. Mis see on? Ma tahan villa müüa noh. Villa müügiks ei pea minu põllu peal sõita. Ja, rahad noolima või? Noh, muidugi.
võtan oma viljad ära, siis ma hakkan ka vilja alles müüma. Nii kaua kõigin omale kõrredi koju. Ja noh, vaatame äkki siin põllu pealt saab otsa ära viia, et kena läheda viia. Olen, kus sa viia tahad? Ei tea veel ju, ma ei ole vaatanud endas. Mäletan, see esimene FS oli nii, et mingi kuradi... Et kui Ville põllu pealt viisid otse kuradi müüki, siis said mingi mõtetu summa. Aga nagu kui sa panid sealt kuradi villatornist läbi kuradi, siis jälle ei tõusis.
Tuhat juba. Palju? 368 000. Tule rohkem kui mul. No võt, näe. Mul on 366. Ja mul on üks põld veel võtta. Mul on ka veel üks võtta. Plus mul on veel mitu põllu täitab veel kodus veel vilje. Normaal. No ma võtan selle põllu, võtan ära. No soopad põllud on suuremad kõrres kõvast. Mm-hmm. Siis ma tõmban selle teisele kuradi põllule, tõmban kaks tiiru ümber ja panen võrkeri tööle. Mu üks põld on sama suur kui kurat 2-3 sinu põldu. Mhm. Number 1. Mhm.
nagu ehitur on. Ära möliised kõrra. Ma kõrad ehkusin nii ära praegu kõrra. Sõits põksi jah? Peaaegu tõrra. Peaaegu ei ole päris see. Ma panin silma võrra kinni kõrdi. Pea alas vastu arvutid kukult tõrra. Magad seal või? Ei maga. Pole aega magada, tõra Ville võt käib. Piirväel tuli video või? Jah. Ma ei ole isegi mitte eelmist vaatanud nii. Eelmisest juba. Ma ei ole tegid Martini autot veits. Ma ei ole viimsest vaatanud. Muudki teha. Parmi pelada. Näiteks. Naage. Mis naage?